Manyo Stan Pamenan. Sampaikan Stan. Walaupun kesutan surang nimpan salam tumpuan sambah, tapi yang menjadi ujuk di batin ialah kebakian nenek jama mak tarika imam dengan kati lakuk sarato ceriak pandai bundukan duang samu di dalam. Ko indak tersabik namu cie-cie tain bau gala surang-surang keganti patok pemilang gala keadaan sajo pemanuhi. Ujung persembahan kepada Stan Pamenan. Tarikan. Pihak dek kami konan datang sabondong setampa surui etanan dari Kempuang Baru menjalang rumah gadang nangku. Adulah memikul sarah josarayo dari mamak karisampano sarato dengan pangulunyo. Ibu bapu jorang samando dari sebelah suku Jambah. Untuk menikik janjang menampiak bandua saduk setanjang duduk menyampaikan ujuk imu kasui. Bahan kini, kok diansuang nyabui nentakana dimulai rundiang jawicaro Allah ke dalam marai istan. Lah dalam marai benar cak, Sultan Singkok kalah kendang sebelah sinan nak kami cakau sebelah siko. Alhamdulillah. Adapun kedatangan kami kemari membawa katu sabulek dari mamak karisampono dan babuleknya indak basagi kok pijaknya indak basudui. Itulah yang kami golongkan ke majlis kini nangko. Yaitu karena pihak di baru haja diatih lama nikik tabiang dengan janji malah rimbo jumu pakai untuk mempasawakan kemanakan kedua belah pihak. Antara si Linda dan si Ramli bahasa tentangan itu. Karena biasa kabek di buhuan ayan lungga pasak itu kok najan goya dimati kato jaikara. Maka kami kemari pai mantakan tando jurupo yaitu karih sabilah tiga laku usako kaum dahulunya. Kok dibilang mairi ikolah pangkatalinyo. Kok disawik menyenjang ikolah tampuak tangkainya. Cupak tetagak kami si lagian takambang kami tiru ada limbagu di panuahi. Tolong diterima je suku hati, tandunya putih tak berbaca, tandunya hitam tak berukuran. Sekian sambah Perustan. Lah sampai di temuncak. Sekadar itu. Kemuncak sambah ditumpahkan, sungguh kemuncak ditumpahkan, hakikat niat di batin nak serapik sepapik nyolah kepada segala alik kami sebondong pais tanpa surui. Ayo manyo temuncak. Ambo. Sesuai ba undang Sultan Juo, apalah bunyi undangnya. Kok sorak kan yo biasa berbalik kata berjawab gayung bersambut sambah dikembalikan. Yolah. Apun batunya lai limbak dan daripada itu taraduk rundiangan dan ke tengah menyampaikan amanah jesarayo dari mamak karisampono. Yolah. Ko mah rupanya Allah tatati yang di tengah-tengah di hadapan sidang nan barapek di bawah sasi jesahadah yaitu berupa tando sepanjang adai kari sebilah tiga laku amanah pusat kurang dahulu. Sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah tiak-tiak Selinda je si Ramli. Yolah. Nah,
Nak minta kami tarimo je suku hati sarang pikiran kan yo baik itu bunyi penitahan stan tadi. Yo itu kana. Sawajah di diri ambo kini ko stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang ko mah. Ba joki di galanggang didudukkan ke punggung kudo dibari cambuk nan sahalai marentak papaculari tuah jauh cilaku ampia. Tapi tantang aset patut dibayi ataupun boko ke diterima tapacik di tangan induk sambang stan. Bato kelaluannya bana. Kembali kepada tando nama bau. Kok bana mau mani alun dape ambo lulua baik pun alun tamuntahkan metangguh ambo juren diangan. Bari izin ambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyududuk bersimpuh urek nak tagak basanda batang kato keputuh ni gujalo. Aja maaf tamuncak menanti sutang sementara nanti kesampai baritonya. Ambo nanti asahkan usah lamu bana. Banyak tamuncak. Ambo. Sambah tiba pada sultan. Lalulah. Dek berjalan indak selangkah sampai memaku indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah. Maku agak tadalai yang mau memulangkan kato rila je maaf di banyak. Biasa. Alah lambo puntap tadi dari pangka disawu ayah dari ulu. Mencarikan kepenyang taraduk nang sultan tumbuhkan cako kini malah talapatkannya. Rupanya dek sultan muncak sebagai pulongan asok sambungan lidah dari mamak kari sampono. Kok janji ialah batapati karalah bataguahi membau tando dengan rupo. Mungkasuit tando jerupo pelilik pangabe arek penyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu. Alhamdulillah lai batarimo ustan. Batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan je niru kami tampuangkan. Bahasa baliknya. Biasa tapuak tentu ia babaleh nak bunyi samu kadengaran. Tibur tabang bertimbali nak rabah taguliang batang. Rupanya pihak dek kami nanti siko tandonyo lurus ndak bercangkah tandonyo licin ndak bercapuak alah setanai salataan alah setapak sapijaan nak mengetangahkan pulau timbalan tando ibarat putih kapeh boleh dicaliak putih hati bakadaan yaitu kain balapak tanu lamo pusako jawek bajawek warisan turun temurun tapi sungguh punan ba itu mungkin kok balari ndak semua kancang kok merantau ndak semua jauh maha tibo murah penanti. Membayar kami penuh-penuh stan. Meminta kurang banyak-banyak kerilahan saja palangkoi. Sekian sembah pada sultan. Lah pada mau sampai di sultan mangena. Dibilanglah. Kasutan yo tumpuan sambah urang arih cendokiyo nan tahu do juang kato sampai tahu jodori kemencujua. Malah rupanya. Kok gandang Allah bertingkah pembau kami bertarimu pembari sultan dah bajawe. Batul kini. Rupanya setantang bertimbang tandung Allah tantak puntiang kaulu lelaki simpai je bawa takana ilin juam balau katangga rasul tak mungkin entah ku Allah menggerakkan yulah salampih daripada itu sesuai bak undang sultan juo kok berjalan menuju bateh manabang menuju rabah artinya di malam semalam kini kita cari rundiang nang sabuah kato nang saukua setantang hari pernikahan yuh rancak ditakuak dari kini samu dawah kutikonyo. Nak tentu medam-medam. Sultan buka argosinan kami ago sawalasiko. Sekian sambah bagaimana? Ustaz Mincak. Yo. Sabalun muncak menyabui kami lah punya kiro-kiro. Kok bana lai sesuai balik batimba. Kami mangan hari nikah yaitu di hari Jumaat Rajab Muko sadang kutiko bunga kambang bulan nayak menjalang panuah di sinan kapal dilayakan. Pulang timangan ke stan. Dek sultan tersabik kini dek kami tercinta lama. Iyo sinan bana tumpak ranahnya. Ari wakatu kami angan. Artinya bana 3 bulan masuk batenggang kok jauh ke diampiakan. Kok mata ke dimasiakan orang tahu kok leka pulang. Yolah. Anda adolai. Sama menadah minta doa memohon kenang kuaso. Cito sampai niat muka buah. Rabah lah batang dan batakua utang lansai babantalape. Dialek jamu gitu su. Samu sojik samu kasui stan. Meminta kita pada Allah bungo segiro jadi putiak-putiak merentak jadi buah barangkai bertanda labek nyoranun masak di batang guguan nak semua kita pilih. Amin amin Allah. Kelaluan daripada itu bahas tentang runungan gini kok. Dibateh sampai risiko. Pakai, oh, nambah pakai, laka
dikarang lalu dijapui si marapulai laka uai Japui sarato jo paniri yang izini minta kamama ayo la ka angaroy la turna janjang arak joiri yang menuju rumah anak adaro Yana adaro laka uwai Manyusan senaro Manitah lagi no. Sakali amo maimbau sapatah runingan lalu Sultan surang mentaimbaukan ujui pangana kena rapek salam tanembai kanan banyak Sambah sujui sambah tersimpuah sabarek bungka nempiawai naraculurui main daun indak bersibak je basisia indak bainggo je babateh bagi sultan impunan kato Yolah jatih menjilih niniak mama ibu bapa kadik je baik urang nan tahu jadi pandai nan mudo adih budiman langkuk sarato kaum ibu dalam panggilan ambojo salam di sultan batibokan sultan senaro Lai apa mulia dalam adat tanamu tabilang tua menyosong alik kailaman disapu jemulik manih disambui di bawah naik sejamba setan yang makan bahan juang waso orang disiko adapun kemudian daripada itu bana ba andai ketua bida kuk bertanyo salah pihara kuk barundiang sesudah makan maku sepiak di kami konan datang lah pasai tanyo bertanyo lah kami siriah menyiriah minum jemakan alah pulau kerana angan alah nak menyabui paratian pun lah berkanda si baik bertanyo pakai sultan alah ku basuh mungkin jo patut kata sepatah nak membaca rundang sebuah nak ketengah sekian tanyo pakai sultan ayo manyo tangindo sampaikan walau sultan surang di jalang sambah di albu menantang bana dan luruh tujuan kato rundiang ngasah paham latantu namun baat nyalai sambah dilia dimudiakan salam di kiri dikanankan pembasui alek jajamu menapati lalu aja patui tumbuh serupa iko kini menurut pepatah cipak gantang dek banyak ragu kok tibo dek lamo lupo kok datang manusia bersifat kilau agak yo ragu juaronya nan tinggi kok kurang anjung dan gadang kok kurang ngambak sebab dek sasak dengan sampi aluran di atas tabawahkan patut di tengah kok di tapi nyampang begurih dalam hati bainggan tiba di batin maaf diminta banyak-banyak izin jurela dari sultan kepada Allah sepanjang titah sultan tadi nan pangka tantak baki ambo yang telembai ke si pangka malah rupo jininyo de angan lah nak menyabui perhatian pun lawak kandak tibolah sudi jo siasik bertimpo tanyo padu ambo Allah ko basuo mungkin jo patut mengatangah karundiang yang sepatah kan baik itu tanya tadi itu san sawananyo caro bercapek gindo dek berundiang siang babi maso berundiang malam babi minyak jarum loji balenong jo lah patik bana sutang serakan pada bapaluah di ganggaman ijanlah hati diragunyo sekitu sambah perustan lah boleh hamba mulai lasinan tiponya gindo Bismillahirrahmanirrahim di hari sehari nangko di malam semalam kini adalah padan nembau kuah jemumpakat janji bakarang jorundiangan. Jatuhnya ijab kabul alik jamuan ateh sabalah manyabalah antara suku Jambak je Melayu. Menuri cupak jugantang dalam adai limbago tertuang di nagari tibo serupo iko kini. Mako dinayakkanlah marak pulai naik sarato pangiriangnya bararak sepanjang jalan berombai sepanjang labuah. Salorong dek badan diri kami. Niat tekan duang dari rumah baban tapi kuah dari mama. Yolah nak maisi cupak nan tetagak memakai adat jolimbago. Pai menjapui marak pulai. Japuiknya japuik tabau langkuk sarato je pangiriang sepanjang alua ulang adat tuntutan hukum dengan syarak. Taduk kami konon tibu. Bukanlah tibu-tibu sajo tibu nalai bapambau. Bajalan berbuah batih melenggang berbuah tangan membau sidiah je pinang. Cukuk sarato kelangkapan. Ikonya Stan. Mohon diterima dek nenek mamak orang disiko diterima je suku hati.
Sabalun izinnya mak, sabalun izinnya, ela turun tanggo, ela turun tanggo, kato dilipe mak, kato dilipe, ada si pangka, ela desi pangka, kete di bari mak. Ela bapa anakmu, ela bapa anakmu, kadang dia gia mak, kadang dia gia, ela mama agarlah, ela mama agarlah, sang ela kau badan.